58, 59, 60, 60, 61, 62, 63. Oh, who be that now? You wan break my door? Oh boy! You wan jackpot? Dey there, guy. This one pass ordinary jackpot o. Na Bet King virtual jackpot na him hammer so. Virtual? Na him you hammer like this? Mba, mba. See, this one no be just any virtual o. This one na Bet King virtual. So this morning now, I just waka enter that Bet King shop wey dey corner for there. I just carry eye survey all the game. I come place my bet sharp sharp. E no reach 5 minutes, all my games just dey enter ikpaka. I win so tey I tire to win. Yes so, new Bet King virtual games don land and you sef fit hammer on top am with ogbonge odds wey dey shake everywhere. Jackpot wey no get part two, whether na on top the Kings League or na the Kings Liga or na even the Kings Life League. You fit bet and win every 5 5 minutes. No dull yourself o, carry your leg waka any Bet King shop today. Make you sef hammer. So you sabi say I wey go shop na. Eh, na true. Nwoke m, see, carry your leg enter that Bet King shop wey dey there. Go play your own, win your own. Bet King, playground for kings.